إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аль-Ибанату Сугъра, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибну Баттий имами, АллахӀ реза хуьлийла цунна, 24-гӀа дарс. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال شريح, Шурайхьас элира аьлла: إنما أقتفي الأثر. Ша тӀаьхьа хӀуттуш верг иза хьадеана долу хьадис ма ду. Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, я асхьабашкара, радияллаху Ӏанхум. Цо хӀун гойту аьлча, хьо тӀаьхьа хӀуттуш долу хӀума иза бух болуш хила дезаш хилар. Хьаьнга-хьаьнга хилий, элирий, бахарий, хаза дуй, дика дуй, цо товш хаза дика дийцча, тӀаьхьахӀотта йиш йолуш вац хьо. Бусалба динехь дича мела хуьлу бохуш долу хӀума. Хьо тӀаьхьа хӀуттуш ву, бух балахь цуьнан. Ткъа бух бу иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцинехь, асхьабаша аьллехь, цо динера аьлла. Цундела боху хӀокхо: إنما أقتفي الأثر. Ша тӀаьхьа хӀутту догӀуш долчу хьадисан, догӀуш долчу хабаран, Элчанера ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, я цуьнан асхьабашка. فما وجدت قد سبقني إليه حدثتكم به. Иштта шел хьалха дӀадахана долу хӀума дуй, шена и карадой, ша шуна и дуьйцу боху. Аьлчи, шел хьалха дӀадаханарг хӀун ду? ХӀара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ву, цуьнан асхьабаш бу. Цара дина долу хӀума дуй боху, шена и карадой хьадисехь, нийса долуш, бакъ долуш, деана долу. Ша и шуна дуьйцу, ша шуна и хьеха а хьоьху. Цо хӀун гойту? Элира, бахара бохуш долу къамел, и къамел нагахь санна дацахь, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхочуш, асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, тӀекхочуш, и къамел вай къобалдеш дац. И къамел вай тӀелоцуш дац, цундела олуш ду вай: حديث صحيح، حديث ضعيف. Бакъ долу хьадис, гӀийла долу я харц долу хьадис. Харц дерг вай тӀе ца лоцу, бакъ дерг бен. Цундела элирий, мел хаза хиларх тӀе ца лоцу вай хьадис. Мел цхьа инзаре цхьа долу хьадисаш хуьлу, масала, Аль-Бидая ва Нихая жайни чохь ду, чӀогӀа цхьа хаза томехь, хьуна дийца а лууш, чӀогӀа хаза хьадисаш хуьлу. Амма дӀакего даьккхича бух ца хуьлу, хьадисун мункар хуьлу, бакъ доцу хьадис, пуьту хьадис. Вай уьш ца дуьйцу, хаза ду аьлла вай хьадисаш ца дуьйцу. Хаза дийцар ду аьлла. Уьш хӀинца охьа а хиъна, дийца ма лоцу уьш, дага а оьцуш, тӀе а тухуш, тӀе дӀа а дохуш. Дуьйцуш долу хьадис Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхочуш хила деза, асхьабаша дийцина хила деза. Иштта дац, и тӀелоцуш дац боху кхо. Хьашиятехь кхо ма-аллара, وفي الإبانة الكبرى, доккха билгалдаккхар аьлла долу вукху жайни чохь боху кхо: ولفظه, цуьнан дош ду: فما وجدت قد سبقني، يعني الصدر الأول، حدثتكم به. Соьл хьалха дӀабаханчара, аьлчи асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, царна юкъахь хилла волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цара лелийна ду, цара аьлла аьлла долу хӀума дуй, и тӀелоцу ша. И шена хиънарг шуна дӀа а дуьйцу ша. Амма цу тӀе доьдуш доцуш долу къамел дуй, асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе доьдуш доцуш долу къамел дуй, ша и шуна ца дуьйцу шуна. ХӀунда дуьйцуш долу къамелан бух хила беза. Хаза дийцчий, элира, бахарий, суна и дага ца вогӀий, дого бахарх бохуш, цхьа бух, тӀам боцуш долу къамел тӀелоцуш дац ислам динехь. Кхечанхьа муха боху: وقال أبو حازم: لعن الله دينا أكبر منه، يعني القدرية. АллахӀан неӀалт хуьлийла динна, ша долуш долу, ша цулла воккха, аьлчи къадарийча буьйцу кхо. Аьлчи хӀинца юкъадаьлла ду и къадарийча боху. Элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, я асхьабаш болчу хенахь, радияллаху Ӏанхум, хила доцуш долу хӀума юкъа а даьккхина, дуьйцуш лелаш ду шу. Цундела Делан неӀалт хуьлийла шуна боху цо. Аьлчи Делан неӀалт хилла царна. ХӀунда ислам динехь ца хилла долу хӀума хьа а баьхкина, доцург юкъа а даьккхина, и дуьйцуш долу дела. Цундела ду эцу кепара вирдаш, хӀара вирд, до вирд, тӀаккха накъшбанди, тӀарикъат, ара, важа, экхун вирд, дочин вирд, хӀокхун мюрид, дочин мюрид. Аша мичара хьаэцна иза, хӀун бух бу шу, вай хьалха дийцина. Бух бац цу хӀуманна. Цу хӀуманна бух хиллалц Къуръан чуьра я хьадисера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина аьлла, я асхьабаша и лелийна аьлла, радияллаху Ӏанхум, и хӀума вай къобалдеш дац. Массо а Ӏибадатан дича мела хуьлу бохуш долу хӀуманна бух хила безаш бу суннатехь. Салафашкара хьадеана, хьалха дӀабахана болу Ӏеламнахагара схьадеана, имам Ахьмадс, ШафиӀис, Маликис та лелийна аьлла хила дезаш ду хӀума. Цара шайн бух тӀера хьагойтуш хила дезаш ду вайна, хӀун меттахь хьадис дара деана аьлла. ХӀунда аьлча я церий ма яц иза бакъо шайгара хӀума юкъадаккха. Цара хьа мел деш долу къамел хьадис чуьрий, асхьабашкарий, Къуръан чуьра хила дезаш ма дай иза, и мел воккха имам хиларх. Хьо цхьа воккха Ӏеламстаг хилча, хьайна луъург дийца йиш йолуш вац хьо бусалба динах. ХӀан, мегаш ду хьуна, хӀан, мегаш дац хьуна бохуш. Хьо воккха Ӏеламстаг валахь, ахь деш долу къамелан бух хила безар бу Къуръан чуьра, суннат чуьра, ижмаӀера. Цул дехьа хьо волий, хьо воккха Ӏеламстаг вац. Хьо мел чӀогӀа вевзаш валахь. وعند الخلال قال سعيد بن جبير لذر وكان من المرجئة. СаӀид ибн Джубайрс элира боху Зарре, иза мурджиит вара боху, мурджиит, иржа йолуш шеца. Цо элира боху цуьнга: ألا تستحي من رأي أنت أكبر منه؟ Эхь ца хета хьуна, хьо шелла воккха волчунна хетарг хьа а эцна лела? Аьлчи, и хӀума хӀинца ахь лелош дерг, ахь дуьйцуш дерг, иза дан ма ду тӀаьхьа тӀедеана. ТӀаьхьа тӀедеана хӀума хьа а эцна леладан эхь ца хета хьуна, хьайл хьалха деана долу хӀума дӀа а тоьттуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьалха деанарг дуй хьаэца дезаш дерг. Аьлчи, асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу ша. Цул лахара уьш дӀабевллачул тӀаьхьа деана долу хӀума ислам динехь иза къобал дац. Ша вай хьалха ма-аллара, хӀара дича мела хуьлуш ду бохуш долу хӀума дарий, цуьнан бух хьабало безар бу Къуръан чуьра, суннат чуьра, ижмаӀера. Нагахь санна и баций, и ша долу хӀума юхатухуш ду. Церан цӀераш инзаре дукха ю и тобанаш ягарйина ца валлал. وقال مالك بن أنس: قيل لرجل عند الموت. Малик ибн Анас элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб, сахьаби ву. Иза имам ву, галвелира со иза тӀехь. قيل لرجل عند الموت. Цо боху стаге лечу хенахь, хоьттуш: على أي دين تموت؟ Хьенан дин тӀехь леш ву хьо? Хьо леш волу де муьлха дин ду? Аьлчи, ахь лелош долу дин, хьо реза хилла, хьо тӀелаьцна, ахь къобал дина долу дин хӀун дин ду? فقال, цо жоп луш элира боху цуьнга: على دين أبي عمارة. Иза Аби Ӏумара вуй, цуьнан дин тӀехь леш ву ша, элира боху цо. وكان رجل يتولاه من بعض أهل الأهواء. Ткъа иза вара гергарло лелош, шен лаамаш тӀаьхьа хӀиттина лелаш болу нах буй, тобанаш, башхо яц и таханлерчу дийнахьа, вай хьалха ма-аллара, хӀара вирд, важа вирд, юкъадаьхна, уьш хӀинца юкъадаьхна ду и вирданаш. Цхьаболчеран 100 шо дац, вукхеран 200 шо бен дац, хӀинца юкъадаьхна ду уьш. 300 шо церан цхьаьллиг цхьаьна дац. Массо а кхечу махкахь ду уьш шен-шен юкъадаьхна. И суфи, и вирданаш. Уьш шадерриге харц ду. ХӀунда ду уьш шадерриге харц? Дера ду, АллахӀ Дала Къуръан чохь мухӀли: «ولا تتفرقوا», боху, декъа ма ло. Ткъа уьш бекъабелла, са вирди, хьан вирди, хӀара вирди, до вирди аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу кепара ваийтина ву массарна. Массарна цо хьехнарг цхьатерра ду. Аьлчи массо а къоме боху цо, ламаз иштта делаш. Массо а къоме боху цо, марха иштта кхабалаш. Дан ма дац Ӏарбоша марха иштта кхобу шуна, амма нохчаша иштта кхобур ду. Ӏарбоша ламаз иштта дийр ду шуна, амма дочара вуьшта дийр ду шуна. Ӏибадат массарна цхьатерра дан дезаш ма ду. Массарна цхьатерра тӀедиллина ду иза. Церан духучу хенахь цхьатерра духу иза. Марха яа миъча, Ӏарбочунний духу иза, нохчочунний духу иза. Аьлчи шен-шен кепара, хӀокхунна иштта хӀара дича духуш, вукхунна ца духуш дац иза. Эцу кепара муьлхха хӀума хӀара дича мела хуьлуш ду бахьа, цуьнан бух хила беза. И хӀума массара деш ду. Амма таханлерчу дийнахь муха ду, хӀора къомашкахь шен вирдаш ду, шен тобанаш ю. Дала: «ولا تتفرقوا», шу декъа ма ло бохушехь бекъабелла уьш. Уьш ша берриге цундела лаамаш бу уьш. Лаамаш бу уьш, шайтӀан некъаш бу уьш. «ولا تتبعوا السبل», боху Дала, некъаш тӀехь ма хӀуьттуьйла шу. Цо хӀун гойту? Некъаш тилбелла дуккха а хилар. Ша берриге тилбелла некъаш бу уьш. Дуьйцуш стаг вацахь а, иштта ду аьлла. ХӀунда аьлча нах кхоьру и дийца. Цундела хӀокхо боху, иза вара и лаамаш тӀаьхьахӀоьттинчарах. И лаамаш тӀаьхьахӀоьттина лелаш верг вуй, цуьнан динехь леш ву ша, боху цо. Къала, тӀаккха цо элира боху, факъала Малик. Маликс элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «ЯдаӀу дина Абил Къасим», иза элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Аби Къасими дин Ӏадда а дитина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ва ямуту Ӏала дини Аби Ӏумара», Абу Ӏумара динехь леш ву хьо, боху цо. Аьлча и тоба юй, иза дин лаьрра цигахь цо. Цундела муьлхха тоба иза дин лоруш ю. Амма ислам динне бен бакъ дац. «Ва ман ябтагӀи гӀайрал ислама динан, фалан юкъбала минху», ма боху Дала. Мила валахь цхьамма цхьа кхин Ӏамал яхь кхечанхьа, кхечу агӀор, «фалан юкъбала минху», ша и цӀаьллиг цӀа цуьнгара къобал йийр яц, боху цо. ЦӀа а ша цуьнгара къобал йийр яц, боху Дала, Ӏамал. Аьлча ахь мел чӀогӀа зударш дарх хьо хьийзаш, го туьйсуш, кхиссалуш, жиргӀа етташ, хьайн ма-тов зударш де. Хьан и АллахӀ Дала къобал дийр ма дац, ахь гайтталца Къуръан чохь ду, я суннатехь ду, я асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, и лелийна ду аьлла. Бакъдерг и ду. Хьайн дезахь тӀелоцур ахь, ца дезахь ца лоцур ахь. Бакъдерг и ду. Хьо баккъалла а Делан дуьхьа Ӏамал яхьа гӀерташ, нийса верг дезаш, АллахӀ реза верг дезаш, хьо араваьлла валахь, АллахӀ реза волу Ӏамал ян хьо араваьлла валахь, ахь еш йолу Ӏамалан бух лаха. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь, цо диъна долчу динехь, Дала шега хьаделла долу. ХӀокху лаха хьашиятехь далош ду хьадис, Ӏан Ибн МасӀуд, радияллаху Ӏанху, къала, цо элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «Джаа раджулун ила Расулиллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», цхьа стаг веара элчан тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо боху: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, кайфа такъулу фи раджулин ахьабба къавман ва лам ялхьакъ бихим?» ХӀун олу ахь цхьана стагах лаьцна, къам дукха деза цунна, амма царна тӀаьхьахӀоьттина вац иза? Факъала Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-маръу маӀа ман ахьабба». Стаг ву шена безачаьрца. Кхечанхьа боху цо: «ЮбӀасу маӀа ман ахьабба». И хьалагӀоттур ву шена безачаьрца. Хьо царна тӀаьхьахӀоьттина, цара лелорг хьо лелош вацахь, уьш безий хьуна, хьо царах хуьлуш ву. Муртад нах безий хьуна, хьо царах хуьлуш ву. Мунафикъ нах безий хьуна, хьо царах хуьлуш ву. Хьо и санна балха вахана хила везаш вац хьуна. Хьо цо дийриг де, цо санна ток етташ, цо санна гӀаж етташ, цо санна до нахана чул ялхаш хила везаш вац хьо. Цо лелочунна реза вуй хьо? Хьо царах цхьаъ ву. Цо лелочунна реза вуй хьо? Царах цхьаъ ву. Цундела ма дайци, элчано, Ӏалайхиссалам, Дала Къуръан чохь муха боху: «Санактубу ма къалу ва къатлахумул анбияа бигӀайри хьакъ». Ша дӀаяздина хьуна цара аьлларг, боху Дала, цу жуьгтичо аьлларг. И дийцар ша дехо ду. Цара пайхамарш байар дӀаяздина хьуна ша, боху Дала. Цигахь хаттар ду, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу жуьгташа, элча волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла болу жуьгташа, цхьаллиг цхьа пайхамар ма ца вийнера, царна тӀе хӀунда яздеш ду доцу а мацаха церан дайша байина хилла болу пайхамарш? Дера яздо до, церан дайша цкъа мацах байина болу пайхамарша, уьш байар хӀокхарна нийса хета дера. Аьлча царна дина долу къа кхарна тӀе а догӀу. Цу кепара мунафикъан хьо реза валахь, хьо иза мунафикъ ву, муртадан хьо реза валахь, иза муртад ву, мушрикан хьо реза ву, иза мушрик ву хьо. Кафиран хьо реза ву, иза ву хьо. Дала кхечанхьа ма-аллара. Царах, «Ва ман ятаваллаху минну, фа иннаху минну». Мила валахь цаьрца гергарло дӀатесна, и царах цхьаъ ву. Ахь гергарло дӀатесначарах ву. Ахь цара лелорг ца леладахь, хӀинца до жаӀарийн динехь верг санна, килси чу а оьхуш хила везаш вац хьо цуьнах хила. Хьо реза вуй цунна? Ву. Килси чу ца вахча, хьо царах цхьаъ ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.